Wa mũkata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, sililikĩte mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ, na ũmũnthĩ tũ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 2, mwei wa 3, mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Atongoi ma ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na Rigathi Gachagua wa DCP nĩmenda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũtwaĩĩw'a kũkũna mbanga ya ndeke ĩla ĩnakĩtĩkie mũthenyanĩ wa ĩso kauntinĩ ya Nandi na kũaa andũ thanthatũ, e vamwe mũmbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'endo kũmanyĩka ũw'o kũkonĩa mbanga ĩno. Maineenea kanisanĩ wa AIPCA Nyandarua ya ĩũlũ, atongoi aa nĩmawetie ve na vata wa ũkunĩkĩli mwĩthĩanu kwĩkwa, ana kwĩkwa kũkonĩa mbanga ĩĩ. Rigathi Gachagua aimwenda minista mũveanĩ wa ũseseĩ, mũveanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kwĩvetangana na ũkunĩkĩli wa mbanga ĩĩ, aimũweta ta manaĩ na ũvathũkanu wa kĩũteti na mũtũtia Johana Ng'eno. Maineena kavindanĩ kala mevikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa APCA Nyandarua ya ĩũlũ, atongoi aa ma ũlei nĩmenda ũkunĩkĩli mwĩthĩanu ũkonĩa mbanga ya ndeke ĩla ĩnakĩtĩkie kwĩyo kauntinĩ ya Nandi na kũaa andũ thanthatũ maiweta no mbaka ũw'o ũmanyĩkane ũkonĩa mbanga ĩĩ. Ajali iliyotokea Nandi na ikamchukua Mheshimiwa Johana Ng'eno ni swala la huzuni sana. Inaongeza kwa orodha ya ajali ambazo zimefanyika na bado kupata hata taarifa ambayo inaweza kuridhisha wananchi wa Kenya. Kama ambavyo amesema Fred, Chief of Defence Forces sio simple thing. Na mimi mwenyewe nilinukuliwa wazi nikisema General Ogolla was taken out. O wĩ o vo, nake mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua nĩwamwenda minista mũveanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwĩvetanga na kwĩkala ũtee na ũkunĩkĩli wa mbanga ĩĩ, aimũweta Murkomen ta ũnaĩ na ivathũkanĩo sya kĩũteti na mũtũtia Johana Ng'eno. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior and the family of Ng'eno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ng'eno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash. Alternatively, if the president must keep Kipchumba Murkomen, who is responsible for creating violence in Kenya, the CS Kipchumba and PS Raymond Omolo are responsible for the violence that is going on in the country. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, nake mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta ĩtethĩĩtwe ĩyosa mbanga ila ikĩtĩkaa vaa Kenya na ũito, na kwĩka ũkunĩkĩli mwĩthĩanu na kuma na ũsũngĩo ũkonĩa umo wa mbanga ĩĩ. I keep wondering, why do they think they are so unpopular? Shule ilichomeka hapa Nyeri the other day, watoto wakakufa hapo darasa. Up to now, nobody knows what happened. There's no report that is existent, nothing. Watoto walichomeka, wakawa ashes. Kule Pwani, kulikuwa na kaburi ilipatikana pale. They don't know, they can't tell you coherently how many bodies were found there and what actually happened. Saa hii tumeketi sisi zote hapa. We lost our CDF, Chief of Defence Forces, the late General Ogolla. Fantastic soldier. I don't know, I was asking Speaker Muturi if you have seen a coherent report where the government explained what exactly happened. You know, this government takes the public for granted, they don't care. It's a very irresponsible government and it's a wrong way to manage a country. Ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ ũũ wa APCA, atongoi aa nĩmatambũka isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ ya Nyandarua kũneenany'a na ene nthĩ. Nimekuja kusikiza ground nyumbani. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Askovu mũnene wa kanisa wa ABC Africa ya umĩlonĩ wa sua ya katĩ na Finland, Timothy Ndambuki, nũmendie Aklĩsto kũlika mboyanĩ nĩ kana kũvoya mũuo kũsyokethya ĩtina wa mũtongoi wa nthĩ ya Iran, Ayatollah Ali Khamenei, kũtiwa nĩ thayũ kũatĩanĩa na ĩvithũkĩa yĩla yĩtwaĩĩw'e nĩ nthĩ Israel kana Egypt me ngwatanĩo na America. Ndeto syake iendania ĩmwe kwa ĩmwe na ila sya mũmbunge wa Machakos Town e kanisanĩ wa ABC, Caleb Mule, ũkũlilye ene nthĩ kũkwatĩanĩa mboyanĩ kũvoya Kenya vamwe na atongoi, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ kũendee ũkũsĩwa ĩvyũvĩ ya kĩũteti. Dan Mwongela na maũvoo. Archbishop wa kanisa ya ABC Africa ya umĩlonĩ wa sua, katĩ, ĩtheo, ũndũ ũmwe na isio sya Finland, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwaweta kana Aklĩsto nĩmaĩlĩte kũlika mboyanĩ na kũvoya nthĩ sya Middle East. Ndaisye kana nũndũ wa ũmakya kwona ikw'ũ siendee na ũkũsĩwa na mũuo ũendee na kwanangĩka, ũndũ ũka ĩtina wa kĩkw'ũ kya mũtongoi ũmwe wa kĩsio kĩu. Ayatollah Khamenei is dead. Should we be happy with the death of people, leaders? Why is there no peace in the Middle East? These are the questions we need to ask at a time like this. And then go and pray. Because God, our God is not God of destruction. Is a God of reconciliation and a God who provides life that is abundant. And that is why we need to, as much as we pray, we remember others, we remember other countries, and we don't know whether Iran will be the same again. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa mũmbunge kĩlio mbunge kya Masaku Caleb Mule Mutiso nũneena kanisanĩ wa Bomani ĩvindanĩ yĩla ĩvikĩte kũnengane ũtũĩko wa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, na vala waelesya kana ve na vata wa nthĩ ya Kenya o nayo kwĩthĩwa na mũuo, ndakũlya ene nthĩ onthe maendee na ũkwatĩanĩa kũvoyea nthĩ ya Kenya na atongoi ala me ũtongoinĩ oyu. Mtuombee Kenya, tukue na amani na tukue tunaheshimu viongozi. Tuko na kiongozi mmoja at a time. Right now we have the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Next time, if we have another one, tumuheshimu huyo. Kwa sababu Biblia imesema na imetuamuru tupatie viongozi heshima. Asante sana na tuendelee kuombea serikali. Mimi sina mambo mingi, I just want to appreciate one of the projects that the church is doing, inaitwa Imani Foundation. Wale wanarudi shule, najua tuko midterm. Mkirudi shule, Mheshimiwa Caleb na CDF itakuwa imepeana bursaries to secondary schools, universities and colleges. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Atongoi Kenya vamwe na ene nthĩ nĩmendekie kũĩmĩa mũuo, na mũno maũndũnĩ ma kĩũteti ĩvindanĩ yĩĩ maendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene mwakanĩ ũkĩte. Aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kayangi kũũya Kangundo ya ĩũlũ, mũteti ũmwe kuma Masako Nzioka Waita nũwetie ithokoo mbũmbanonĩ sya kĩũteti na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ, na amũika mayaĩlĩte kwĩtĩkĩla kũtũmĩka kũlua nduthĩ kana maovisaa ma volisi kũtolonga mbũmbano vate kĩtumi. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Waita aineena nza wa kanisa wa AIC wa Kayangi aweta kana vai vata ene nthĩ na ateti kwĩtĩkĩlya nduthĩ kana ũkaũ nthĩnĩ wa mbũmbano syonthe sya kĩũteti, na maovisa ma volisi maĩlĩte ũveta ala mate na kĩeleelo kĩseo katĩkatĩ wa ene nthĩ vate kũtolonga mũuo nthĩnĩ wa mbũmbano syonthe ikonetye maũndũ ma kĩũteti. Mimi hofu yangu, ile kitu nimehofia sana, kama mtu ambaye anatafuta kiti, ni usalama katika siasa yetu. Naona imezoroteka sana. Tukiangalia by-elections ambayo zilipita juzi, kulikuwa na vurugu mingi, kulikuwa na vita mingi, na ombi langu kwa serikali, vitengo vya serikali, IEBC, National Police Service, sisi sote tunatafuta kazi ya kuhudumia wananchi. Hakuna haja ya vita. Hakuna haja ya kupiga wananchi. Kazi yenu ni kuhifadhi amani. Kila mtu awe kwa kona yake. Kama kuna wezi ambao wameingia katika mkutano na silaha, wawekwe, washikwe na wafungwe. lakini wasikubaliwe walete vurugu, sababu tukiendelea hivi itakuwa nchi ya mwenye nguvu mpishe, na tukiendelea na njia hiyo tutaona watu wabaya sana wakiingia katika hii siasa. Ĩngĩ ĩweta kana amũika methĩtwe maitũmĩka na ateti kũvathany'a mũuo, nĩ kĩndũ kĩla kĩte na ũtethyo kwĩ amũika kwĩthwa kĩivĩngĩĩsa mĩkalĩle yoo, na ĩla ĩtĩkĩlwa na vanini kũtũmĩka kwa nzĩa ila ite mbaĩlu, kwĩthwa nĩmo ma mbee kwonany'a ngelekany'o nzeo nthĩnĩ wa maũndũ onthe vaa Kenya. Vijana sasa wameanza kutumiwa kuleta vurugu. Wanapewa pombe na vitu, madawa haramu haramu, mihadarati, waingie kwa mikutano, waanze ku cause chaos. Vijana msitumiwe. Hiyo ni you are being robbed. Your future na future ya vizazi vijazo inaibiwa na wanasiasa kwa sababu wanakudanganya, mulete vita, msipige kura, lakini wewe uwafanyie kazi ya kuleta vurugu. Mimi nitakwambia siasa yangu si ya siasa ya vita. I have no personal issues with any of my opponents. Hakuna siku nitaleta vijana niwaambie muende mulete vurugu kwa rally ya mtu mwingine. Kumana na kĩĩ, nĩwamakũlya amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yeteelwe ya kwĩandĩkĩthya ta akũni ma kura, na maĩlĩte kũendeea na kwosa ivandĩ kwĩyũmbanĩsya ĩseso yĩĩ ĩla yĩ kĩeleelonĩ kya kũsakũana nthĩnĩ wa mwaka ũla ũkĩte. Na uendeni utafute katika sub county office ya IEBC, ujiandikishe upate kura yako, na ujue kuanzia mwezi wa 3, mwezi huu, kuna mass registration, yani outreach kutoka IEBC. Tume ya uchaguzi itakuwa round kila mahali, kwa kila soko, kwa kila sub location, wakiandikisha vijana. So tafadhalini, muende. Wale ambao mnafikiri mtabadilisha serikali kwa kukaa nyumbani, nothing will happen. Endeni mchukue kura na muweke kwa mfuko na mngojee siku yenyewe ifike. Kuma Kangundo, kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ekali ma kĩsaki kya Mathare kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩmaendee kũnyamaa kumana na kĩla meũkĩta kũlũngw'a kya vinya nĩ silikalĩ ĩteũmatavya kũla maĩlĩtwe nĩ kũthi kana kũmaĩva kana kwakĩwa sukulu. Maineena na aandĩki ma maũvoo nĩmaisye ta vena nzeke sya kana ve andũ amwe manaĩvĩtwe kĩmbithĩ, kĩndũ kĩla kĩteũmeka nesa, mayenda kũmanya kĩla kĩendeeye. Mwaka Mweũ na maũvoo. Ekali aa kuma Mathare kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩmakũlya silikalĩ kũmaumbũka nĩkĩ namaumbũie mawĩkalo moo ĩtamamanyĩthĩtye. Maiweta kana maovisaa ma volisi ta manatongoesye ĩseso yu masaanĩ ma ũtukũ, vala matanevangĩte ũndũ matonya kũthama. Kitu inafanyika hapo, kuna kitu inaitwa right to information yenye hao watu unaona hapa hawajapata ama hawana. Na vitu zinafanyika hapa, mnakutwa saa 8 usiku mnabomolewa, hakuna information iko shared, hakuna kitu yoyote kama hiyo shule tunaambiwa hapa ama tunaona ikijengwa. Hakuna kitu hata ilani ya kusema ni shule ya public ama ni ya mtu binafsi. Hatukuwa na ile kitu ya kutuonesha hii kitu inafanyika ni serikali, ni serikali inafanya. Juu iko maandishi inakujaga, mnaona hii mradi ni ya serikali. Hatukuona. Ene nthĩ aa nĩmakũlya silikalĩ ĩthĩwe ĩimaĩva ilovia nongi methĩwe maithama. Maiweta kana mũvango ũyũ wa ndĩvithi ta wĩthĩĩte ũivithanw'a, nũndũ amwe moo nĩmakwatĩte ilovia ii, ĩndĩ kũvikĩa oyu angĩ moo mayaikwata. Sisi kitu tunasema, sisi hata tuombi, hata haifai kukuwa inaombwa, tunafaa kudemand. Hawa watu wanafaa kuwa compensated ama kuwa relocated venye inafaa. Watu wengine walikuwa compensated hapo, but compensation ilifanyika, tunaitaka chini ya maji, ama ilifanyika bila watu wengine kujua. Juu tunajua watu wengine walipata kenye walipata. Chagua hii serikali iko hapa. Hii serikali inatuongoza saa hizi. Na sikuwa najua inaweza tufanyia kitu kama hii saa hizi inafanyika. Sikuwa najua ni serikali ya kunimaliza, ya kunimaliza. Juu hiyo ni kumalizwa. Hiyo ni kumalizwa, tunamalizwa. Serikali venye walitubomolea, watuoneshe fidia venye tunaweza mnabomolewa, kujeni tumuoneshe pali mnaweza enda, ama shikeni hii, mwende mjini, mjijipange. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana mo ta matekũleana na maendeeo ma silikalĩ, nĩ maendeeo asu mayaĩlĩte kũmatia vate na mũvango mũseo wa kũkwata mawĩkalo angĩ. So hawa watu si ati wanakataa development, hatukatai development. Kwanza tunataka shule. Miaka nyingi sana zimekuwa hapa hata Mathare kujakuwa na shule. So hiyo shule ikikuja hapo ni maendeleo. lakini maendeleo haifai kukuja na dhuluma. Sisi hatukatai miradi ya serikali kuingia, lakini kuna sheria inafaa kufuatwa, na hiyo sheria hawafuati. Sheria inasema kama umeishi mahali miaka 12, hakuna mtu yeyote anaweza kukuja kukutoa pale bila kukuonyesha mahali atakupeleka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũya Kangundo nĩmendekie kũendeea kũtetheesya kumĩlya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ũkwati mũnini, na mũno kũmonelelya nzĩa sya kwaĩlya ũũnĩ woo kwĩsĩla kĩsomo. Nĩ wĩtano kuma kwĩ maovisaa ĩkundinĩ yĩmwe ya wendi mũseo Kangundo ala matambũkie mũsyĩ ũmwe kũnengane ũtethyo kwa amanyĩw'a ndiwa kĩsionĩ kya Kyevaluki mayenda atongoi ndũanĩ kũtetheanĩsya kũsũngĩa mathĩna onthe na mũno kwa ala matetonya. Boni Mũtisya nũtũmbanĩisye maũvoo. Naitũ Jane Kaluki, na ũla wĩkalaa na amanyĩw'a na ndiwa, nĩwaelesya thĩna ũla wĩthĩĩtwe ũimũkũmbĩla we na amanyĩw'a aya mateũthi masukulu, na mavinda maingĩ kwĩkala mĩsyĩnĩ, kwĩthĩwa masomo me thĩnanĩ. Nĩnĩthĩĩtwe matukũ maingĩ nĩ na thĩna, thĩna wa mũthemba ta ũyũ. Nyie vata wakwa ũla mũnene mũno nĩ wa syana isome, nũndũ iilũmaa sukulu, na kĩla ngwataa, ngwataa kĩndũ kĩtavikĩa mbaka sukulu. Kwoou thĩna wakwa nĩ sukulu. Syana isu kĩla nakwata kĩimeanĩaa o na kwa kũya, na mĩkomele, makomaa na thĩna. Nyũmba syakwa ti nyũmba nzeo, nĩ nyũmba iteanĩa syana ila nĩthĩawa nasyo. Syana isu ninakũawa, na syakũwa nũndũ nakwa ndina kĩndũ, kala nakwata ĩnoka naũa lĩu. Syana isu iyĩkya mĩvuko na kalĩu kala nĩmekĩĩte, na maitinda matũĩte na mavikĩte saa sya sukulu nĩsyavika sya kuma. Syana isu iyũka, na ũnĩ iyĩka o tũu, na ũnĩ iyĩka o tũu. Kwoou, ĩla nde vakuvĩ syana isu syĩnaendaa sukulu, nũndũ nditonya, vai mũndũ ũngĩ, ninyie malokotaa kũla mathi ũlika, makũwa, ngamatũnga, ngai nganeena na mwalimũ, mwalimũ aketĩkĩla kana akalea. Maovisa ala maete ũtethyo mũsyĩnĩ ũũ meweta kana mĩsyĩ mingĩ na ĩla ĩna ũkwati mũnini nĩmethĩĩtwe mayũla mũno. Na ve vata maendee na ũlilikanwa na kũtetheew'a maũndũnĩ kĩvathũkany'o kĩvo kĩsomo kĩla kĩkwatĩtwe isionĩ syonthe. Nĩtwĩthĩĩtwe tũinyuva atongoi aingĩ kuma MCAs, MPs, na atongoi kĩvathũkany'o, lakini wasya wa ngya nũkothete kwa atongoinĩ maitũ. Ngya sitũ ila syĩ katĩkatĩ nikwaĩa katĩkatĩ waitũ, ũkethĩa vai mũtongoi ũkũvikĩa ngya ĩsu. Nĩtũnga mũvea ĩngĩ kwa foundation, nũndũ nĩtũnete wĩa wa kũtembea ground na kũtembea kũũ ndũanĩ tĩsyaĩtye mũsyĩ ũla mũvinyĩĩe kenda foundation yũkĩlye. Kwa oyu tĩ, ndina wia ndyasya kana Kangundo twĩ na syana mbee wa 50. Na mũno ndineena kwa atongoi, tĩsisyei mũno ũndũ wa syana ta ii syũthi sukulu. Wamina ũmanya mũsyĩ mũvinyĩĩe, tĩkokĩlya mũsyĩ ũsu, nũndũ Elizabeth Nzisa Foundation nĩyumie all the way east, na oosa mũsyĩ ũũ, na oosa syana isu na atwaa sukulu. Kĩla maendekethya mũno nĩ kũtethya ala avinyĩe vate kũsisya ĩtina kana kũmathima mĩsinginĩ ya ũteti. Nĩtũkũendeea kwĩka wĩa ũyũ. Kĩĩ tũikwĩka nĩ atĩ kwĩ siasa nĩ kana Elizabeth nũkenda kura. Ĩĩ nĩ foundation yaseũviw'e tene. Na foundation, kwĩ siasa na kũte siasa, foundation nĩkũendeea na kũthũkũma. Syana ila ilikile form 1, kwĩ kura na kũte kura, grade 10, nikũthi isome nginya kana kavikye kĩsomo kyako vala kaĩ. Andũ maitũ, mbaĩ yitũ, nĩmũkũlya mwĩke ũndũ Nzisa, Elizabeth Nzisa wĩkie, nĩ kenda nthĩ yitũ yĩende vaasa. Kuma Kangundo ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩtawa Boni Mũtisya. Tũisonga na mbee, President William Ruto easya kana nde na nzika nongi mena kĩla kĩtumi kyonthe kya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 100 kuma sukulu wa Alliance wambĩĩa kũũya Kikuyu kaũndĩnĩ ya Kiambu, Ruto nũwetie kana Kenya nĩyaĩlĩte kũsoma maũndũ mana kuma ũkewanĩ wa sukulu ũsu kumana na kwĩthĩwa ũtongoew'e nĩ mĩao ya kĩwango kya ĩũlũ ĩla ĩtesa kana ĩtaaĩsa kũneenanĩw'a. It was not Every year, two boys, and we are hopeful that it will happen. Thank you so much for coming all the way from America. Thank you. Makofi, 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 jameni. At the core of this institution's century-long endurance stands a powerful triad of values that has guided and sustained it through every season. First, is the value of being guided by the high standards that are non-negotiable. From the very beginning, Alliance set the bar high and kept it there. The second lesson we draw from this great institution is that on any day, discipline beats brilliance and hard work triumphs over talent. This is perhaps one of the most profound principles Alliance has imparted to its students over the years. The third lesson we draw from Alliance is the uncompromising pursuit of excellence, the discipline to give our very best even when no one is watching and when no one is pushing us and even when there is no applause. This is the highest expression of character. I have no doubt in my mind whatsoever that we have what it takes to take our country to the next level. And so, dear Kenyans, we will do it. We must do it, whatever it takes, whatever it costs. We must get ourselves to where we want to go. I have had occasion, being with the privilege of being the leader of this nation, I have had occasion to speak to many leaders across the world. I have had occasion to sit down with the Prime Minister of Malaysia. I have had occasion to sit down and have a candid conversation with the Prime Minister of Singapore. I have had occasion to sit down and have a conversation with the President of South Korea. And in all those instances, I have come to believe that Kenya can be as good as those nations, maybe even better. Kambeini sya ngalĩko ya ũlei kauntinĩ sya Kisii, Nyamira, Nakuru na Laikipia ndambũkanĩ sya maendeeo ma kwĩkũnĩa maleve sya President William Ruto kauntinĩ ya Ilovi vamwe na maũsakũani manini ana kyumwanĩ kĩĩ kana kyumwanĩ kĩthelu nĩsyendeeie kwalany'a kĩwanza kĩseo kya ũteti wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027, ũla wĩ myei 17 kuma oyu. Kĩla kambi yoneka kwĩ kava ngalĩkonĩ yake na kana kũkĩla na ũsindi ũsakũaninĩ ũsu. Kambi ya katatũ ya mwandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna ĩyĩthĩĩtwe ĩitiwa ĩtina kĩlingisinĩ kĩĩ, vala ĩwetie ona ethĩa yĩlasimĩka kũkwatana na ĩla ya ngalĩko ya ũlei kũmũng'uthũla ũtongoinĩ President William Ruto. Nĩ kwĩ kũu, ĩtambya yĩla yĩthĩĩtwe na moko elĩ nĩ ituĩ sya ngalĩko ya ũlei na ila syĩyavĩte kana iyĩtĩkĩla kũyĩwa ũsindi woo ũsakũaninĩ twathi, vala noyo kambi ya mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga ĩkũsunga kĩtaanĩ yũkĩlĩtye syaa ilĩ sya kwonany'a two term ya President William Ruto. Ĩno nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Mũlei Mũlinge. Harambee! Mambĩĩsye ũkĩwa kana maikũyĩwa ũsindi wa ũsakũaninĩ twathi wa 2027 kyumwa mũvĩtu. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmaendee na ũkĩwa ũũ kyumwanĩ kĩĩ ĩvindanĩ ya kambeini syoo kauntinĩ ya Kisii, Nyamira, Nakuru na Laikipia. Kambeini ila syusũiwe na mawatho ma ũtongoi na ũvathũkany'o na ũla wa President William Ruto ethĩwa makosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya mwaka twathi. Ũteti wa mwaka twathi ũoneka kwambĩĩsya rasmi, ĩndĩ President William Ruto aiweta ndanesa ũkũnza sati kwambĩĩsya ũteti ũsu rasmi. Sisi William Ruto tunaweza fanya vile tunataka na kura zetu. Tulikupatia kura ukatusaliti, ukatupiga teke. Sisi naweza ongea na watu wetu, tuamue tumpatie Matiang'i, utadu. Tunaweza pia kasirika tupatie Kalonzo. Atadu. Tulizeni boli. Mimi bado niko kazini. Mimi nitafungua shati, nitakaza kamba, tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Ataalamu ma kĩũteti methĩĩtwe maiweta kũmũveta kĩvĩlanĩ President William Ruto kũendee savu ĩseo, savu ĩla mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM na ĩngĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ũwetie nĩ kũthooa President William Ruto kuma ngalĩkonĩ kĩvathũkany'o ta asyĩmi meũsyĩma nyamũ mbai. Ũneeni ũla ũnaĩkĩĩthisye kana vena ũtonyekanu wa kambi yake na ngavana wa Siaya James Orengo, seneta wa Busia na mũnini wa mũtongoi mũnene kyamanĩ kya ODM Godfrey Osotsi vamwe na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino kwĩyũnga na ũkalĩko ũlei na kũsima President William Ruto kuma ngalĩko kana malembeta na kĩvathũkany'o ma vaa nthĩ ya Kenya. President Ruto, ũla kambi ĩla ĩngĩ ya kyama kya ODM ya Linda Ground ungu wa ũtongoi wa seneta wa Siaya Oburu Odinga ĩkwina mwalĩ wake wa tuta mũndũ kũkyete. Vala no kyumwa kĩĩ nawetie kana nĩkũũngamĩa ateti onthe myanyanĩ ya ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya, ate ũla wa president wa nthĩ ya Kenya. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba. Ũneeni ũũ ũyĩendeea kũkĩlya vĩvĩ kambinĩ ya Deputy President Professor Kithure Kindiki, ũla mwanya ũũ wake wĩthĩĩtwe umĩlĩlwa mate nĩ kambi ya Linda Ground kyamanĩ kya ODM. Vala avikĩte kũthũima mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo kaũntĩnĩ ya Homa Bay, ĩla nĩ wĩĩ wa kĩteti wa kyama kĩĩ kya ODM, wa kana ũũ Kindiki ũnamatavĩsye kana mekũma melĩka. Ũvathũkũ na nthũ yayo ya kĩteti ya Linda Ground, James Orengo wa kambi ya Linda Mwananchi kyamanĩ kĩĩ kya ODM aweta kana mena mũĩkĩĩo kana nĩmekumĩlya mũtongoi woo Edwin Sifuna ta mbalasi nene masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka twathi. ODM kama chama, you know, there are only two national parties I see in Kenya, ODM and UDA. But ODM itasimamisha viongozi kutoka MCA mpaka deputy president. President ndio bado tunazungumza kwa sababu baba alikufa na alituacha kwa President William Ruto. Sasa hapo sijapata mtu ya kusimama bado. Hii watu wanarukaruka ndani ya town, hakuna pale unaweza enda, atashinda hao asubuhi na mapema. Kila mtu ni two term. Na mambo yangu je? Na mimi je? Na mimi je? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term. Basi. Ona ũu wĩ vo, ngalĩko ĩla ĩnakwatie ũkũno mũnene kwa ĩvinda ya kelĩ kĩatĩanĩo sya ĩtina wa kwasya maũsakũani ana manini ala manatwaiwe kana mũvĩtu kwa nthũ yo nene ya kĩũteti ya kyama kya UDA, President William Ruto. Vala Tubi Mohamed wa kyama kĩu kya UDA ũnasindie mũsindani wake wa vakuvĩ wa kyama kya Jubilee Bina Tubi, na Cleophas Kainanga Shalaka wa kyama kya UDA ũnasindie Brian Kaemba Wasike wa kyama kya DCP wodinĩ ya West Kabras kĩlio mbungenĩ kya Malava kaũntĩnĩ ya Kakamega. Vala nake Duncan Nyaga vamwe na Peterson Njeru onthe ma kyama kya UDA manasindie maũsakũanĩ manini ma wodi sya Evurore na Muminji ila syĩ kĩlio mbungenĩ kya Mbeere North kaũntĩnĩ ya Embu. President Ruto ayĩkũna kĩthũi na ũsindi wa maũsakũanĩ asu aiweta mesola visa mũseo wa ũndũ ũsakũanĩ wa mwaka twathi ũkethĩwa ũilyĩ. Ĩndĩ nayo ngalĩko ĩla ĩiweta maũsakũanĩ asu methĩĩtwe mausũĩtwe na ũng'ei wa kula. Kama mtu mahali wewe unajifanya principal, mahali umepiga kura, tumekushinda hapo kwako. Alafu unatuambia ati utakuja kushindana na mimi, utakuja kushindana na mimi wapi? Polling station yako, hauna hesabu kwa polling station yako. Nyie mnanielewa? Kutoka Kakamega tumewashinda. Tukaenda Isiolo, tukawashinda. Tukaenda Embu, tukawashinda. Sisi our focus, vile mmetuona hapa na huyu Riggy G, we are focusing on the main march ambayo itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. We don't want distractions, na ndio sababu tunaambia IEBC. Mwezi jana tumewaambia Marjan must go, ile Smartmatic must go. Wiki ijayo, kama hamja terminate the contract with Smartmatics, ile teknolojia fake inayotoka Venezuela. Ile kitu tunaomba tu ni kuwe na uchaguzi wa amani na huru na haki. Kura zetu zihesabiwe kulingana na jinsi ambavyo zimepigwa na zitangazwe jinsi ambavyo zimepigwa. Further, tumeona kule Garbatula katika eneo la Isiolo South, wanatuambia polling station moja hata IEBC wenyewe imelazimisha kwamba wa cancel results za hiyo polling station kwa sababu kura ambazo zilihesabiwa zilipita wale watu ambao walitambuliwa kupitia BVR kits. Inawezekanaje bwana? Inawezekanaje? Si ni wizi wa wazi? Tunataka tuwaambie, mkijaribu hiyo 2027, sikhaunye wasi. Sikhaunye. Ndilivotie kũmbĩa siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo saa 1 watilĩka ndatĩka 28. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ nĩtha ngĩũnengelelya kĩla kĩ mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa.